Kitai bisi live ke ko? Bisi ya? Peda Tabitha dia kah? Haleluya. Amen, amen, amen. Amen. Haleluya. Amen. Tuhan Jesus, terima kasih ke pemanah nuan Tuhan. Terima kasih Tuhan Jesus. Awak ruang maya ti diberi nuan. Alai tiap iku kami besampi. Oh lalu ngadap nuan Tuhan Jesus. Nya kerinduan ati nuan Tuhan. Nya mah pengingin ati nuan lebuh anak nuan datai ngagai nuan. Oh Jesus lalu bejaku enggau nuan. Dalam sampi enda nyalah-nyalah kami bejaku enggau nuan Tuhan. Lalu sampi kami awak ke nuan enggau kami Tuhan Jesus. Roh Kudus kami ngelalu kehadirat nuan. Nuan enggau kami ari pun sampai ke ujung. Indah leka jaku nuan madah Roh Kudus nuan ti intercede ke kami berdoa syafaat ke kami Tuhan. Jesus kami nyerah gempuru sampi kami malam tu ngagai iring nuan. Ngagai jari nuan siku aja. Lalu utai ti besai, utai ti badas terus nyata nyadi. Leka jaku nuan madah ba Jeremiah 32 ayat ayat 26. Udah nya ku Tuhan bejaku enggau Jeremiah, Aku Tuhan Allah Taala semua mensia. Nadai utai ti enda ulih digaga Aku. Jaku nuan madah Tuhan nadai utai ti enda ulih digaga nuan. Ayat 37, Aku deka ngumpul orang Israel enggau orang Judah di ti udah dipambalka ngagai menua bukai lebuh maya Aku ti ringat, nyida sereta ngeransi lalu Aku deka mai sida pulai ngagai menua tu baru ngambika sida tau diau lantang. Lepas nya, baru sida nyadi anembiak Aku lalu Aku nyadi anak Allah Taala sida. Ayat 39, Aku deka meri sida siti juluk ati, iya nya seruran nangika Aku, ngambika tau pulai ke pemanah sida enggau turun menurun sida. Aku deka ngaga sempekat ti meruan ngagai sida, Aku seruran deka ngereja pengawa ti manah ke sida. Lalu Aku deka ngasuh sida nangika Aku dalam ati ngambika sida enda mudah ngelengkaka Aku. Aku enggau ati ti gaga deka ngereja pengawa ti manah ke sida. Ngena pengabis ati enggau semengat, Aku deka ngentapka pendiau sida dalam menua tu. Aku deka meri sida utai ti manah ti udah disemayaka Aku. Tuhan terima kasih ke jaku Nuan. Kami megai pengamat leka jaku nya Tuhan. Nuan deka ngereja utai ti badas ba pengidup kami. Ba tiap iku orang ti ngangau, ba tiap iku orang ti ngenatai terimpu ngagai Nuan. Jaku Nuan madah, Allah Taala kami nadai utai ti enda ulih digaga Iya. Apai, terima kasih. Terima kasih Tuhan. Aku nyerahka lemai tu ngagai iring Nuan siku aja. Iring kami ari pun sampai ke ujung. Awakka kami Tuhan ukai semina datai lalu madahka peminta kami ngagai Nuan. Tang awakka kami nemu ninga nama utai ke padah Nuan ngagai kami. Ajal kami lansik, ajal kami nemu iring Nuan Tuhan, nama padah Nuan ngagai kami. Bantu tiap iku kami Tuhan indah malam tu. Jesus, Nuan Tuhan ti badas. Enggau kami Tuhan, betelai terus betelai enggau anak Nuan. Awakka kami terus journey on, terus bejalai begulai nitihka iring Nuan. Dalam nama Jesus, Tuhan enggau pengelepas kami. Amen, amen, amen. Sungguh besar setiamu Kau nyatakan bagiku Kau Bapa yang selalu berkenan. Janjimu ajaib Terukir dalam kehidupanku Ku berserah di dalam kekuatanmu Hanya kau segalanya bagiku Ku percaya janjimu ajaib Terukir dalam kehidupanku Ku berserah di dalam kekuatanmu Ku percaya Sungguh besar, sungguh besar setiamu Kau nyatakan bagiku Kau Bapa yang selalu mengerti isi hatiku Kemuliaan kau janjikan Aku tetap percaya Ku percaya janjimu ajaib Terukir dalam Ku berserah di dalam kekuatanmu Hanya kau segalanya bagiku Ku percaya janjimu ajaib Terukir dalam kehidupanku Ku berserah di dalam kekuatanmu Ku percaya Ku percaya Selama-lamanya kami bersyukur padamu. Ku naikkan syukurku buat hari yang kau beri. Tak habis-habisnya kasih dan rahmatmu. Selalu baru dan tak pernah terlambat pertolonganmu. Besar setiamu di sepanjang hidupku. Selalu baru, selalu baru dan tak pernah terlambat pertolonganmu. Besar setiamu di sepanjang hidupku. Besar setiamu, besar setiamu di sepanjang hidupku. Besar setiamu, besar setia, besar setiamu, besar setiamu, besar setiamu, besar setiamu di sepanjang hidupku. Terima kasih. Sekarang ku kan memuji. Yesus. Kau sungguh berharga buatku dan ku kan memujimu selamanya. Oh Yesus, Yesus, oh Yesus, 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 Yesus. You're precious, so precious, more precious than diamond, more precious than silver. You're so precious, Jesus, Jesus. Selamanya ku kan berterima kasih pada anugerahmu, buat pengorbananmu, atas kasihmu yang sungguh dalam, so precious to me. You're precious to me. You're precious to us. Jesus, Jesus, sungguh berharga. Lord, you are so precious than silver. Lord, you are more worthy than gold. Lord, you are more beautiful than diamonds. Nothing I desire compares to you. Lord, you are more precious than silver. Lord, you are more worthy than gold. Lord, you are diamonds. Nothing I desire compares with you, Jesus. More costly than gold, more beautiful than diamonds. Jesus, Jesus, oh, Jesus, Jesus. Kau sungguh berharga, sungguh berharga buat aku, buat aku. Oh, Jesus, Jesus, Jesus. Matthew 26 ayat 6 ngagai 13. Nyadi lebuh Jesus di Bethany ba rumah Simon ti udah sakit lan, siku indu datai ngagai iya mai sebotol minyak wangi ti berega, lalu nuang minyak wangi nya ba pala Jesus lebuh Jesus benung makai. Tang lebuh sida murid meda nya, sida pedis ati lalu bejaku, Nama kebuah masau minyak wangi nya baka nya? Minyak nya tau dijual ngena rega ti besai lalu duit nya diberi ngagai orang ke seranta. Tang Jesus nemu utai ti disebut sida lalu bejaku ngagai sida, Nama kebuah kita ngachau indu tu? Iya udah ngereja utai ti ke manah ke aku. Laban kita deka seruran bisi orang ke seranta begulai enggau kita, tang aku enda seruran begulai enggau kita. Lebuh iya nuang minyak wangi nya ba tubuh aku, iya nyendiaka aku dikubur. Enggau bendar aku madah ngagai kita, di semua endur alai Berita Manah tu ditusui di serata dunya, utai ti udah dikereja iya deka ditusui kena ngingatka iya. Malam tu taja you know kitai meri masa sejam dua jam ba ditu just muji nyembah Tuhan. Aba nama kebuah oh, engkau orang nanya nama kebuah nak ngena masa tu kitai ngereja utai ti manah tauka nama kebuah nak ngena masa tu kitai um, besampi ke orang ke beguna ke sampi nya. Tang kitai ti bisi ba ditu aku ka meransang kitai semua kitai tu nama ti digaga kitai ditu is this um where is it again kitai udah ngereja utai ti manah ke Tuhan. Tuhan Jesus kami datai ngagai nuan kami we pour out our love to you kami meri pengerindu kami ngagai nuan Tuhan awak ke mata kami enda nginsir ke kiba ke kanan tang kami meda nuan siku aja awak ke kami um, datai semak ngagai nuan ukai kami ke ba ditu aja tang seluruh gereja CBC tang seluruh Kuching tang seluruh menua awak ke kami bisi ati ti aus ke nuan ati ti um, ka rindu ke nuan siku aja that you are the one thing that we seek nuan nyadi siti utai ya siti aja utai ti digiga kami Tuhan that you become the single thing that we hunger for everything else pales in comparison to you semua utai enda ulih dibanding enggau nuan reta ti berega utai ti everything else pe nama um, even Pemedis ti ti ba kami Tuhan nya baka ayung enti dah dibanding enggau nuan. Everything pales in comparison to you. Jesus kami meda nuan siku aja. We love you Jesus. We love you. Like oil upon your feet, like wine for you to drink, like water from my heart. I'll pour my love on you. If praise is like perfume, I'll lavish mine on you till every drop is gone. I'll pour my love on you like oil upon your feet, like wine for you to drink, like water from my heart. I'll pour my love on you. If praise is like perfume, and I'll lavish mine on you till every drop is gone. Oh, and I'll pour my love on you like oil upon your feet, like wine for you to drink, like water from my heart. I'll pour my love on you. If praise is like perfume, I'll lavish mine on you till every drop is gone. Oh, and I'll pour my love on you like oil upon your feet, like wine for you to drink, like water from my heart. I'll pour my love on you. If praise is like perfume, and I'll lavish mine on you till every drop is gone. And I'll pour my love like oil upon your feet, like wine for you to drink, like water from my heart. I'll pour my love on you. If praise is like perfume, I'll lavish mine on you till every drop is gone. And I'll pour my love on you, Jesus, Jesus. Till every drop is gone, I'll pour my love on you. Baka minyak wangi dibubuh ngagai kaki nuan Tuhan. Kami mubuh ke semua puji sembah kami. Baka mubuh ke minyak wangi ngagai nuan Tuhan Jesus. Laban nuan nang patut. Oh Jesus, kami mubuh ke pengidup kami. Ba kaki nuan Tuhan baka bubuh ke minyak wanginya Tuhan. Nuan Tuhan yang patut nerima. Oh semua puji sembah didejuk ke kami. Baka minyak wangi ti dibubuh ngagai nuan. Penuh ngau bebau renguan. Penuh ngau aroma. Penuh ngau pemanah ya. Jesus. Tok pengidup kami Tuhan, kami bubuh ngagai Tuhan. Tok pengidup kami, tok Sembah kami tu semua iya Tuhan. Kami mubuh ngagai Nuan. Jesus. Kami nyebut kami rindu ke Nuan. Kami rindu ke Nuan. I call upon your feet like wine for you to drink, like water from my heart. I'll pour my love on you. If praise is like perfume, I'll lavish mine on you till every drop is gone. I'll pour my love like oil upon your feet, like wine for you to drink, like water from my heart. I'll pour my love on you. If praise is like perfume, I'll lavish mine on you till every drop is gone. I'll pour my love on segala yang ada. Lebih dalam, lebih dalam lagi ku cinta kau Yesus, ku mengasihimu lebih dalam, lebih dalam lagi ku rindu kau Tuhan, lebih dari segala yang ada. Lebih dalam lagi ku cinta kau Yesus, ku mengasihimu lebih dalam, lebih dalam lagi ku rindu kau Tuhan, segala yang ada. Lebih dalam lagi ku cinta kau Yesus, ku mengasihi lebih dalam, lebih dalam lagi ku rindu kau Tuhan, dari segala yang ada. Lebih dalam lagi ku cinta kau Yesus, ku mengasihi. I love you, I love you, I love you. I love you, we love you, Jesus. We love you, we love you, we love you. Oh, we love you, we love you, Jesus. We love you, we love you, we love you. We love you, we love you, Jesus. We love you, we love you, we love you, Jesus. We love you, we love you, Jesus. We love you, we love you, we love you. We love you, we love you, Jesus. We love you, we love you, we love you, Jesus. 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 Your name is like honey on my lips. Oh, nama nuan baka madu ba mulutku. Like honey on my lips. Jesus, Jesus, Jesus. baka ai ti ngidup. Jaku nuan terang ngagai jalai ku. Jesus ku rindu ke nuan. Nama nuan pemadu ba mulutku. Roh nuan baka ai ti ngidup. Jaku nuan ngerangka jalai ku. Jesus ku rindu ke nuan. Nama nuan madu ba mulutku. Roh nuan baka ai ti ngidup. Jaku nuan ngerangka jalai ku. Jesus ku rindu. Nama nuan madu ba mulutku. Roh nuan, roh nuan baka ai ti ngidup. Jaku nuan ngerangka jalai ku. Jesus ku rindu ke nuan. Jesus kami rindu. Jesus ku rindu ke nuan. Jesus kami rindu. Jesus ku rindu nuan. Kami rindu. Jesus ku rindu. Jesus ku rindu, ku rindu ke nuan. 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 Jesus kami, Jesus ku rindu, ku rindu ke nuan. Jesus ku rindu, ku rindu ke nuan. Oh, Jesus ku rindu, ku rindu ke nuan. Jesus ku rindu nuan. Hallelujah Jesus. Lebuh kita datai ngagai kaki Jesus malam tu. Kita mai minyak wangi ti pemadu baru. Sampi kita iya nya minyak wangi ti pemadu iya baru. Ti balat ngerindu ka ati Allah Taala. Ti balat negu ati Tuhan. Tuhan terima kasih pagi malam tu. Lebuh kami beseru ngagai nama Nuan. Lebuh kami datai ba kaki oh Nuan lalu duduk baka indu ti nuang ke minyak ti pemadu berega. Minyak wangi ti pemadu berega. Iya sanggup meri utai ti pemadu berega. Lalu nadai sayau ke nya agi. Oh, ba mensia Tuhan utai nya berega lalu disayau lalu enggai dilepas. Tang ba Nuan lebuh kami datai ngagai Nuan kami nuang utai ti pemadu berega dikembuan kami lalu ngelepas ke nya ngagai Nuan Tuhan. Lalu utai nya balat ngerindu sereta negu ati Nuan. Laban kami ngasai tu pengidup kami. Kami datai ngagai Nuan. Utai ti pemadu berega sanggup ke lepas ke lalu tuang ngagai nuan siku aja. Lalu utai nya diberi kami. Diserah ke kami. Ba mensia ya berega. Tang ba ati kami laban kami nemu kami udah dilepas, udah diampun besai ge ari minyak wangi nya. Lalu lebuh kami nyerahka nya ngagai Nuan, iya balat amai bebau rengut sampai ke orang ngelingi nya terasa terhidu. Perfume. Jesus, kami datai semak ke Nuan. Yes, hallelujah. Tuhan kami nak nemu nama utai pemadu berega ba pengidup kami. Ti patut diserah ke kami ngagai Nuan, patut dilepas ke kami, diberi ngagai Nuan siku aja. Jesus ke percaya dan bejaku ngagai kami. Hallelujah. Lalu Nuan deka nganti enggau utai ti pemadu berega ti datai ari Nuan. Yes, hallelujah. We let go it. Kami semina akan menikmati kebaikan Nuan. Kami semina akan menikmati persekutuan enggau Nuan. Oh, hallelujah. Lalu kami deka ngasaika semak, semak, semak. Sampai ke kami sanggup nuang utai ti pemadu berega dikembuan kami. Semina nuchi masuk kaki Nuan. Oh, hallelujah, Jesus. Praise bejaku secara spesifik ngagai ati kami. Whatever that we need to let go. Pejak utai nya berega daripada mensia. Bisi nilai, bisi value peda mensia. Tang lebuh kami sanggup ngelepas semua nya tadi. Yes, God. Pursue. Hallelujah. Jesus, layani kami. Bejaku ngagai kami. Lalu betelai berandau ke kami. Laban kami betunga mua enggau Tuhan baka ke satu. Yes, hallelujah Jesus. Oh, Rabakasih. Aku percaya. Nuan bisi jaku Nuan ngagai genap iku kami malam tu. Hallelujah Jesus. Lalu kami megai jaku Nuan nya sebagai secret petition kami dengan Nuan. Hallelujah. Yes, thank you Jesus. Thank you. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Thank you Jesus. Kami datai dalam kita dalam hadirat Tuhan. Kami datai semak dalam hadirat kami. Kami tamak dalam kita dalam hadirat Tuhan. Nuan madah Tuhan, Nuan deka mantaika misteri rencana Nuan ngagai kami lebuh kami tama ngagai hadirat Nuan nya. Lebuh kami duduk ba kaki Nuan. Jesus, hallelujah. But first, tang keterubah, kami mesti nuang ke bijak kami ngagai Nuan. Hallelujah. Haleluya. Puji Tuhan. Haleluya Yesus. Terima kasih Tuhan Yesus. Puji Tuhan. Terima kasih Roh Kudus. Emmanuel. Terima kasih Tuhan. Tuhan, kami ba kami kami nyerah ke utai ke beguna ba kami ngagai Nuan Jesus. Nadai lebih hari roh jiwa kami, batin tubuh kami, darah kami ngagai Nuan Jesus. Ampun meh dosa kami ti Jesus. Ampun meh dosa kami Jesus. Terima kasih Tuhan ke udah ngampun nerima kami masuk di dalam waktu Tuhan. Waktu Kairos Tuhan. Ajar kami Tuhan idup di dalam kasih Tuhan. Idup beguna bemua Tuhan. Diau kudus bersama Tuhan. Beserakup enggau roh. Beserakup enggau roh kudus, roh damai, roh sukacita. Roh kasih kemuliaan Tuhan. Baik jiwa kami begerempung enggau roh kebenaran Tuhan, ukai kebenaran kami. Ukai kehendak kami. Kami persembahkan roh, jiwa, batin, tubuh kami untuk diperkenankan Tuhan. Terima meh roh, jiwa, batin, tubuh kami, Tuhan. Ampun meh ka kami. Laban kami telu bepangai ba mensia. Beharap ba mensia. Kami besampi Tuhan. Kami besampi beserah ngagai Tuhan beharap semina andal ke Tuhan atas semua Tuhan. Raja atas semua raja. Tunduk ke Tuhan siku aja Tuhan Yesus Kristus. Amin Tuhan. Kami ka ngempu pengadang baka ke dikembuan Abraham ke andal beharap tunduk ngagai Tuhan. Tuhan, kami ka nemu peneka Tuhan. Kami ka nemu rencana Tuhan dalam pengidup kami. Tuhan, baik kami, iring kami bejalai masuk dalam rencana Tuhan ke perfect, sempurna, luar biasa. Amin Tuhan. Tuhan, kami ka ngempu pengarap baka dikembuan oleh Joshua ke arap andal ke Tuhan maya mai tabut suci Tuhan meraka Sungai Jordan lalu Sungai Jordan tebelah dua ai ayut ke ulu. Tuhan, kami ka bisi pengandal baka Moses. Andal ke Tuhan mai bansa Israel meraka Tasik Mirah enggau pengarap. Tuhan, kami ka ngembuan iman baka David. Pengering iman ulih ngunuhka musuh musuh iya Goliat ke kering kerak asi laban kemuliaan Tuhan. Ajar kami Tuhan betumbuh dalam iman. Tuhan, ajar kami Tuhan betumbuh dalam rohani. Ngambika kami baka Moses bejalai berserta Tuhan ngaga ajih baru bejalai. Tauka begulai sejalai enggau Tuhan baka kaul Joshua enggau Tuhan bejalai enggau iman lalu ajih entudi di belakang Joshua. Baik kami besatu iman enggau Tuhan, beserakup enggau roh enggau Tuhan baka David ngembuan pengering ke bendar ngalahka Goliat semina kering pelesu aja. Terima kasih ka firman jako Tuhan sumber hikmat kami. Jako Tuhan ke sumber kebenaran kami, sumber anugerah, sumber keselamatan, sumber buah roh ke diri diberi diberkat Tuhan. Janji jako Tuhan ke pengarap kami, ke pengandal kami, ke pengadang kami, ke tenggau kami bejalai idup. Jako Tuhan ai pengidup, jalai pengidup ke pertumbuhan iman kami, pertumbuhan rohani kami. Baik kami Tuhan nerima. Semua janji hikmat grace Tuhan enggau chara Tuhan. Chara Tuhan ukai chara kami. Peneka Tuhan ukai peneka kami. Perintah jiwa ati budi kami Tuhan. Takut ke Tuhan. Takut bedosa laban dosa ngerusak kami mai kami jauh ari Tuhan. Pimpin kami Tuhan, ajar kami semina jujur tulus benar ngagai Tuhan. Tuhan siku aja. Urap kami Urap meh hamba nuan ke nadai apa-apa tu, Tuhan. Nyadi meh terobosan ba hamba ke nadai nama-nama tu, Tuhan. Ngambika setiap singkang hamba nuan tu, Tuhan, ayau pendiau kami kemuliaan Tuhan. Entudi kami. Amin, Tuhan. Terima kasih, Tuhan. Berkat meh keluarga besai CBC tu, Tuhan. Berkat rumah tangga kami idup kudus, Tuhan. Anak-anak kami jujur takut ke Tuhan. Ba bilik kami di dalam perkenan Tuhan. Semua family menyadi kami selamat dalam Tuhan. Datai maya Tuhan ngangau ke kami. Lalu nama kami ditulis dalam kitab pengidup di syurga. Kami besampi ke orang ke benung sakit. Minta Tuhan nenangka ati. Ngeraika ari macham-macham penyakit. Tang, enti penyakit ketegal dosa, ampun meh ka kami Tuhan. Tang, enti penyakit ari kuasa pemetang, kami patah, kami perintah anchur dalam nama Tuhan Jesus Kristus, Tuhan kami. Beri kami pengering nyebut. Terima kasih besyukur ngagai Tuhan siku aja. Beri kami pengering nyebut kemuliaan Tuhan di dalam macam-macam leman penghidup kami. Terima kasih Apai, ampun meh dosa dilanggar kami saban hari. Apai, tuchi meh, kudus meh penghidup kami. Kami besampi ngagai bala ke tinggang penusah, pengidup tusah, tekanan hidup ke berat, penusah duit, penusah anak diri sebilik. Jari Tuhan bekereja ba pengidup kami maya kami betobat. Tuhan tunjuk jalai pengidup Tuhan. Kami nemu Tuhan ulih ngereja leman utai kena ulih dikereja kami. Tuhan berkat kami. Berkat ikat roh dunia, ikat roh nafsu, ikat roh dagin, lepas ari menyadi kami, ari kami dalam nama Tuhan Jesus Kristus. Ngambika buah Roh Kudus Tuhan, damai sejahtera, sukacita Tuhan dikembuan ba orang ke pechaya ke Tuhan Jesus Kristus. Semua orang ke rindu, sayau, kasih ke Tuhan. Tuhan Jesus Kristus ba mata ati aku, ba mata iman kami Tuhan, nuan sigat amat. Nadai orang lebih sigat ari Tuhan. Cukup badas. Kacau Tuhan. I love you Lord. I like you so so much. Jesus. Thank you Lord. Puji Tuhan. Terima kasih Tuhan. I love you Lord. So handsome. So wonderful. Terlalu kacau aku Tuhan. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Jesus. Thank you Jesus kami hidup kami. Kami hidup di dalam rencana Tuhan. Kami hidup dalam waktu Tuhan. Tuhan Alfa dan Omega. Masa kami itu semina mesai bulu mata aja. Tuhan ngatur, kami nyerah Tuhan ngatur. Masuk kami rencana Tuhan. Ni ke nuan Tuhan. Aku nyerah dengan nuan Tuhan. Tuhan kesikan. Tuhan kekering. Tuhan Jesus Kristus. I love you Lord. I like you so so much. Thank you Lord. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Apai kami di surga. Puji ke nuan Tuhan. Tabi ke apai. Puji ke apai. Puji ke anak. Puji ke Roh Kudus. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Amin. Amin. Amin Tuhan. I just want to share. I want to share something um, at the start of the um, at the start of the prayer meeting. Um, I was rather heavy. Iya ka bekunsi lebuh kita bepun besampi tadi asai ke berat ati asai. Um, actually, I have poor eyesight. Uh, okay, ya utai kena peda ya nak jelas. Um, so when I look at the up at the lights, Lalu ya lebuh yang meda cahaya api, um, the lamp uh, is like fracture. The lamp is not aligned and it's fractured. lalu apinya bakal ke berpecah. And I felt the Lord is saying that be in alignment, be in alignment. Lalu yang ngasai ke uh, Tuhan berjakuk awak ke kita terus ngelurus ke derempu, ngelurus ke derempu, menyelaraskan diri. So as the um, worship starts, and then um, when pastor says one word is we come to worship not to ask for anything, but to please God. Lalu lebuh kita sampai tadi lebuh pastor nyebut uh, kita datai ngagai ya dekat nyembah ya, bukan dekat min, semina minta utai hari ya. So as the worship goes on, um, I felt that my spirit starts to lift up and I know that I have come to the stage whereby I know uh, our worship is pleasing to God. Lalu lebuh kita nyembah Tuhan tadi, aku ngasai ke sembah kita nya uh, amat-amat ngenyenang ke ati Tuhan. So just now when I look up to the lights again, Lalu udah nya aku merening ngagai api baru. And the lamps are no more fractured, they are all in straight lines. Lalu api nya tadi nadai bepecah lalu uh, peda ya pancaran nya semua tak lurus magang. Which actually by my eyesight they should be fractured because of macular disease whereby when you have problem your you cannot see straight the lines are never straight but now I see the lights are all straight. Lalu uh, enti nitih ke ukai utai ke peda iya laban mata iya enda badas lalu uh, bisi penyakit mata tak utai ke perening iya baka ke pecah baka ke bepecah tang indah diatu lebuh iya merening nya mega nadai nadai pecah iya nya utai nya tak lurus baka baka penampak api ti biasa. So I praise God that tonight our worship has been pleasing to God and He has made us align to Him to focus on Him. Aku beterima kasih ngagai Tuhan laban sembah kitai amat amat ngenyenangka ati Tuhan lalu ngelurus ke ke diri enggau Tuhan. Amen. Terima kasih. Bisi bala bukai ka besaksi indah lebuh maya kitai uh, besa nama dalam hadirat Tuhan tadi. Bisi bala ka bekunsi. Okay, come. Come, come. Okay, shalom. Uh, hari tadi Mari kita muji nyembah Tuhan. Jaku Tuhan ke datai. Your heart. Ati nuan. Ati nuan. Your heart. Your heart. Ati nuan. Ati nuan. A heart of worship. A heart of worship. Ati ke penuh enggau penyembahan. Jaku perkataan nya malah aja datai maya kitai puji nyembah nyembah Tuhan tadi dalam hadirat Tuhan. Aku madah Tuhan enti nuan ka aku bekunsi ke nya utai kudus enti tu amat datai ari nuan. Beri ku sign enti sister Shirlyn pergi ke depan sharing lagi nya lah tanda nuan ka aku ka share tu ngagai semua. So aku pun terkenyit bila aku muka mata sister Shirlyn depan berkongsi oh Tuhan I have to obey I cannot disobey. So malam tu message ke diterima aku I believe untuk semua kita is God is seeking for a heart of worship. Tuhan ngiga kitai nyembah iya, muji iya enggau sepenuh ati kitai ukai kakang ati enda belah bagi tapi dengan sepenuhnya. Laban maya kitai muji Tuhan, maya kitai nyembah Tuhan, muji Tuhan enggau sepenuh ati kitai, enda ngingatka nama-nama utai ba sekeliling kitai, nama-nama utai ti nyadi dalam pengidup kitai, nama-nama utai ke diharungi kitai dalam pengidup kitai, dialah Tuhan akan melepaskan roh pujian dan roh penyembahannya awak ke kitai datai semak di dalam hadirat ya lalu kita boleh ngasai ke kitai semak ba kaki Jesus. Thank you Lord. Thank you Jesus. Amen. Ya, aku ka confirmnya Nah lebuh maya kitai worship tadi ok udah bekau Tabitha ti macha firman Tuhan lalu sambung deh Pastor Philip besampi pasal mechah ke minyak wangi indu ti mechah ke minyak wangi ba kaki Jesus minyak ti paling mal tang indah lebuh iya mechah ke minyak nya orang bukai Ti meda iya mechah ke nya. Sida ti bukai ti mut-mut. Nama kebuah sida iya mut laban minyak nya Chukup iya berega. So nya utai ke asai tadi lebuh baka kitai ti nyembah Tuhan, baka kitai ti mechahka minyak wangi ti chukup berega ba Tuhan. Lalu Tuhan chukup rindu enggau indu nya tadi Tuhan chukup rindu nerima penyembahan iya nya. Ya, di njuak lingkah ba kaki Jesus. Indah iya udah nya enggau enggau buk iya ngelap kaki Jesus. Utai ti paling berega ba iya. So, sembah kitai tadi baka minyak ti paling berega. Denjuk kitai ngagai Tuhan lalu iya bebau rengut ti chukup aroma. Ya. Amen. Amen. Bisi bala bukai agi sebedau kitai nutup dengan sapi. Okey. Shalom damai ngagai Tuhan. Shalom semua. Jadi dua tiga minggu tu aku madah derempu oh enda ibuh lah aku atai enggau prayer meeting. Aku alam ati ku din. Nama tu nyadi? Meh aku drive. Mesti atai. Aku enda nemu nama tai sapi Tuhan. Nama aku tu ulih atai. Aku madah aku mesti aku asai mesti atai. Aku ngai datai. Enda ibuh lah aku atai enggau prayer meeting bisi orang bukai. Mayuh orang bukai dia aku ninga ba YouTube aja lah. Tapi mesti datai. Baka hari hari dua, hari satu kemarin. Confirm aku enda datai. Tang maya aku datai, utai ke sebut ku nya tadi, nya lah utai ke dicatat ke aku lalu nya utai ke sebut aku. Lalu maya aku suba aku nyebut ku enda datai nama nyadi ku besekul, aku dibuai ari jawatan aku ke tinggi ba aku. Baka ni asai enti kita dibuai orang ari jawatan kita. Asai ke labuh, asai ke terempas tubuh. Nya lah kubah ku nibuh datai lah ku semayang. Nibuh datai ku semayang hari minggu, nibuh datai ku semayang enggau prayer meeting, nibuh lah ku. Tang nuan masih datai, enda ulih datai. Deh nya nama ti nyadi ba aku. Oh. Nama aku suba kala nyebut dalam tusah, dalam senang, nuan labuh, nuan terempas, nuan dibuai orang masih bedau mesti bersyukur berterima kasih ngagai Jesus. Laku aku belajar berterima kasih dalam ngagai Jesus dalam semua penusah ke nyadi ba aku. Aku bersyukur berterima kasih. Okey nya aja terima kasih. Amen. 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 Jari. Amen. Jaku Tuhan madah semua utai pulai ke pemadas ngagai orang ti rindu ke iya. Dalam semua utai indah utai ti nyadi ba pengidup kitai. Dalam semua utai ti nyadi ba pengidup kitai. Tuhan bisi rencana ti badas, bisi juluk ti badas ba pengidup kitai. Abis nadai siti ti kena peda kitai dia. Iya nya ba tiban ti kena kunsi iya tadi. Iya nya lebuh lebuh mensia Reaksi mensia enggau utai ti dikereja mensia dia kitai ka putus asa. Tang dia pengidup roh iya nyebut datai semak agi ngagai Tuhan. Datai semak agi ngagai Tuhan. Peda ku dia nyangka Tuhan ngeringka pengarap kitai enggau lebih agi datai semak agi ngagai iya. Temu mah ba Tuhan utai ti badas terus nyadi ba tiap iku kitai ti arap ke iya. Amen. Haleluya. Indah dalam penyakit. Okey, dalam penyakit. Dalam penyakit uh, Tuhan bisi utai ti badas. Kita kita nyebut utai ti badas dalam penyakit. Ya, amin. Jaku mensia kita utai ti badas dalam penyakit. Aku lebuh aku nerima berita pasal penyakit lima tahun. Ti dulu lebih ari lima taun udah. Ha? Kita meda pastor nyabak. Kan? Lebuh ninga berita nya. Tang dalam nya mega pastor belajar ngelempai lalu belajar relax dalam Tuhan Jesus. Amin. So diatu nama ti ti nyadi da peda kitai. Utai ti badas nyadi. Pengerai datai. Amin. Haleluya. So malam tu kitai sebedau kita mulai ke empu kitai besampi ke menyadi kitai galuh iya pedis kaki ku iya. Okey kembai kaki iya lalu uh, uh, iya minta sampi lalu kitai sampi ke iya sebedau kita mulai ke empu lalu uh, aram kitai besampi. Ya aram kitai berdiri lalu uh, pihak mega uh, terus besampi ke hari berapa? Hari lima tu ila, okey, hari maya uh, cell group Okay, lalu hari Minggu uh, sembiang kita biasa. Oh, hari enam sida ti kindu PKW. Okay, so ya, bala kita kan. Okay, so PKW, so uh, urapan ngagai Shekling. Saturday night also ya. Oh, praise, praise and worship starting. Okay. Au, sampai ke nya. Amen. Hmm. Tuhan Jesus kami bersampi ke menjadi kami galuh Tuhan ti benong pedis kaki dia tu Tuhan. Aku nyebut pengerai datai ngagai iya dia tu Tuhan Jesus. Lalu pedis kakinya kembai uratnya nadai agi ba iya. Darah tuchi nuan nuchi ari punjung pala datai ngagai ujung kaki. Lalu kami nyebut gerai datai ngagai Sister Galoh diatu Tuhan. Terima kasih dalam nama Tuhan Jesus. Lalu aku mega terus ngemai menyadi kami marikan uh, dalam sampi Tuhan yang selalu pedis dada. Aku menyebut pengerai mega datai ngagai marikan diatu Tuhan. Oh Jesus kami nuntut pengerainya datai ngagai ya. Oh Tuhan Jesus ngagai semua mua bala raban ti sakit Tuhan. Oh lalu awak ke pemanah nuan terus ngau tiap iku bala raban. Kami nuntut pengerai mega terus datai ngagai Tino Tuhan ngagai semua bala bukai dalam nama Tuhan Jesus bala ti bisi sakit tubuh nama-nama anak penyakit tubuh bala kini perut kini patung kini lalu dalam nama Tuhan Jesus kami nyebut pengerai datai iya ti sakit mata digerai kulih nuan mega Tuhan Jesus Tuhan terima kasih aku terus nyerah ke malam hari lima tu ila Tuhan Awak ke nuan terus bekerja ba tiap iku bala ti uh, ngau house group lalu awak ke hadirat nuan terus ngau tiap iku bala Tuhan. Lalu pihak mega gempuru PKW hari 6 tu ila awak ke nuan ngau tiap iku bala bala induk-induk Tuhan Jesus. Lalu utai ti badas terus nyata nyadi Tuhan. Lalu hari Minggu mega Tuhan Jesus, utai ti badas terus nyata nyadi. Hadirat nuan datang luar biasa Tuhan. Oh dalam nama Tuhan Jesus, Nuan bekerja, Nuan terus bekerja Tuhan. Haleluya. Lalu dia perintah Nuan lalu terus ngelekai bak dua tu Tuhan. Orang berduyun-duyun datai ngagai Nuan Tuhan. Terima kasih sembilan iku tu udah nerima Nuan bak kampung Betuang nya Tuhan Jesus. Yes bak landih dedin. Terima kasih ke tiap iku bala menyadi kami terus nyerah ke sida tu ngagai jari Nuan. Awak ke nuan terus uh, uh, ngau sida ya Tuhan Jesus. Oh utai ti badas terus jata nyadi bak tiap iku bala tededin. Oh lalu nyak mah nyak mah utai ke dipinta kami Tuhan awak ke orang jaku semak pakai ikan tak terus terjun-terjun ngagai ur uh, ngagai ngagai perau terus terus ngagai perau lalu dia orang berduyun-duyun terus berduyun-duyun datai ngagai Gereja tu Tuhan ngagai hadirat nuan lalu nerima nuan nyadi ke Tuhan enggau Tuan pengidup sida ya. Terima kasih Tuhan Jesus berkat pemulai kami rindu tu Tuhan. Lalu awak ke baka nuan ti ngau kami tadi datai kitu bekenyak mega nuan terus ngau kami pengelikun nuan terus ngau tiap-tiap iku kami. Dalam nama Apai Anak enggau Roh Kudus kami dah besampi. Amin. Amin. Tuhan berkat kita semua. Amen.